vote kejok ajakong dolo, lapen election kethur ajakong ta dolo, lapen inglong aso kalidet pulo tangte ningkan 951 le bang sita, ma lapen ningkan 12 aphrang le bang sita, halatum abang ke ladak ke vote kejok ajakong ke avelo. Lahelo pini itum dak kachesong athepi abang ke. Karbi Anglong Autonomous Council a-voter list along abang ke inglong aso atum an si amen dochot nangpo, lapen election kethur along ta inglong aso atum an si thurlong chot nangpo. Lapen lahelo athepi lo, lapen kaprek kaprek abang ke lahelo. Non ilitum ketheklong abang ke la Karbi Anglong nangkekrongput highway, la krongphli highway atovar ha Dimapur an kepon atovar along dak compensation pibomlo, seta laso compensation along abang ke ale kelongdun abang komatlo, Karbi Anglong arlo la rat chari asongja political leaders aplang lo chot chot atum rich political leaders. Latum si ale longlo. Hala government office along, government asai hem along keklem kedam, hala ajakong kemichot atum, tangka maha kemichot atum, halatum an si dak tangka maha longdunlo. Seta haladak longle ahem puvek, hadak komantu ne ani ke hadak lasi ki kaholo haladak kedobom atum abang ke longle ahem puvek atum abang ke tangka maha longdunde. Lasi ilitum kachini nangji abang ke aron ateng pulo tangte la longle phelang kedo inglong aso atum abang ke jongsi hadak dobomlo, komantu ne ajirving khoi pen haladak dobomlo, siti kibomlo pulo tangte alanglitum abang ke longle akurta le ave bor sita halatum aphan ke compensation abang ke pivek nangji aron ateng pulo tangte. Lapen dothulang hala inglong aso keduk pen atum jongsi alongle apatta avedet pulo tangte, lake Karbi Anglong Autonomous Council atum si special drive, alanglitum si thurphut pen bor-isi halahai akeduk det inglong aso atum aphan longle apatta pisi halatum aphan compensation kepalongji aphan abang ke klem nangji apotlo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council atum epok la keduk atum apok kitur, keduk atum aphan ansose kepadukji aphan, kachingthur thekthe atum aphan ansose aber kebiji aphan, lo kethekthe atum aphan ansose aber kepachinoji aphan kopilo ma kebi abang ke, la keplang muchot atum, jakong kedo muchot atum ansi dak la highway along le along la tangka maha an ke alangtum si insip lorlo. Non hadak kapalu abang ke, nangtum longle patta ave apot, nelitum aphan nangpinon, nelitum patta klempo, nelitum labangso tangka mo chethak dak nang, lapuson si dak palubomlo. Lasi aron ateng pulo tangte, keduk det inglong aso atum abang ke alongle patta le avedet sitame compensation kelong nangji ke aron do. Seta lason abang ke kedetlo. Lapen non isi alam dak dothutra, dak Karbi Anglong along longle apatta, longle apatta ave pu kipu athe abang ke ilitum Assam Land and Revenue Regulation Act, hala Assam alongle aron ilitum dengdundet ajoine do lake. Lasi pini arni kali tum pulo, ha kecheng arni ta pulo, halabangso Assam Land and Revenue Regulation Act dak Karbi Anglong Autonomous Council atum kedengdet abang ke lake puthot ilitum chevoi si nangji, labang ke varphit nangji. La varphit si ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kehok nangji abang ke ha ilitum phusar phisar arni pen rong asar atum keron kebak alongle aron abang si halasi deng nangji. Kedeng abang kosonlo, formalize the traditional land laws. Non bisar lang pudam nang panchayat. Panchayat la non dak India amahang thekprot. India hemprek longdet aphi le panchayat ke amahang kethek kali. Panchayat ke ha komantu ne abarim pikhangjang lo, halaso arni pen ta panchayat ke dobomlo bang ha thoi kedo inglong aso kalidet atum hala abang ke klembomlo. Seta aphi Mahatma Gandhi atum mathalo, det kachari atum mathalo, hala haihui abarim aron abang ke mesen pusi labangso panchayat aron abang ke formalize, mate puthot ketok pen aron pensi jakong pithulo. Lasi non pini ilitum kipu abang ke hala phusar phisar arni pen ilitum longle kachebak kacheron halaso aron abang aphrang ketok thekthedetlo tema, lasi non abang ke formalize nangpo, aron pinchong nangpo, aron pinchong si non ke ketok pensi ilitum halaso abarim aron pen ilitum longle sitame cheron nangpo. Lahelo ilitum kipu abang ke. Lapen non abang ke dak Karbi Anglong Sixth Schedule area arlo ilitum department abangke vanpiklo, department vanlo pusi asong asong atum sitame chiphulo, lapen ilitum sitame theklonglo. Seta labangso department do-an, department thomkep pune punon, lapen ake-ong pune punon, seta laso department along abore abarsai keklem komatlo. Non dak Diphu Medical College ke ilitum godam chok sitame ladak abangke kopilo ma, dak ke Karbi Anglong puke bang jok achitinte. Athema bore abarsai keklem atum an sitame ladak abangke ha konane, akona aso akechi aso si dak ong ong mana. Lasi neli akangtui abore abarsai alam pudamde, non a third grade and fourth grade. Laso ni angdeng abang ilitum Karbi lapen Inglong aso atum klem thekthe ma? Peon asai klem thekthe ma? Chowkidar asai klem thekthe ma? Mali asai klem thekthe ma? La third grade and fourth grade aboreng an pai ilitum klem thekthe ma? Laso alam abang ilitum chadu sina pini arni. Lasi la third grade and fourth grade aboreng aphan lo ta itum hak konane Karbi Anglong pen angtan akechi pen kona aso aphan itum kevan akenangsot ma? Pini arni ilitum labangso alam abangke kacharju kenangsotlo. Lasi ilitum ke pini kapunang, la third grade and fourth grade aboreng an hoi abangke Karbi Anglong arlo, la Inglong aso, Karbi pen Inglong aso hill tribe atum ansi longchot nangji. La longle pulotangte Inglong aso apok kitur, kiduk atum apok kitur, la Karbi Anglong Autonomous Council lapuson si kachoklemlo. Labangso alam mate dun si binangji. Lasi pini arni abangke, la ilitum ili chekok krai athe abangke lake, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche ajoinelo, alanglitum la state government, state sorkar along ari chekok dun krailo, halatum kelun aling, hala alanglitum kethip acheng aling, halabangso ape-ot aling si dak Karbi Anglong Autonomous Council atum ke kekan dun. Laso non abangke ilitum aphan anta nangkok tekang krai. Nahak ta nangkodam thekthe, elang ba nangji donte, lapuson si nangklem dolo, lasi pini a-demonstration labangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum ari chekok dun krai, state sorkar along, alanglitum methang ajakong si chinine, chepharang thekthe, lapen ilitum aphan anta nangkok tekang krailo. Kardom.